Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA ibá zodi Mog bagi mare de hoddé hoilé, awam pablik sibiliyan ói zagói. Mog bagi ókkole zodi Ruáingga mare de hoilé, Ruáingga loi zar de hoddé hoilé, iín ARSA, ARSU yáto ARA ói zagói. Iínore kessú Ruáingga ókkole tale tale fal di diyó, mani hóbare sira, hóbare sira hoiyóre gobá de de dahá za. Háir bái, inol onorálla aijja kessú aññí endilla Mongdur, yar baade Ruáingga koumor ehón hálot soledde iínor uore ar Mog bagi ókkole Ruáingga koumor ARSAr babote dhoilla boilla kessú hóbora hóbori leikké de asé. Iínor babote kessú hóbor loi ere aiccí bái, inol onorálla bóliyore. Te fúinto sódde ítara fúniba. Aijja tarík óilde 7 tarík Epril 2025, aijja din óilde cómbar. Te bái, inol foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde ARSA loiyóre Mog bagi loi zibá niki maramari óiye de asé, inor babote goto haliya zibá uggúa bidiyo nelaiye, íbar babote boóut zone boóut dhoilla goríyore Mogor midiya ókkolor mazé lekédde dahá zar. Toi aásán zubanor mazé zodi aññí hoitó saidde hoddé hoilé, toi ARSAr torfóttu Mog bagi ókkolore jahannamot foóñsai de, onorá bidiyo purúfor sáñte deikkó, endilla aññí yó deikkí socel midiyar zoriya. Yar baade ar ki ki hoiyé de, ki ki goijjé de, ar hodún Mog kuñir ókkolore dóri dóri loi giyé goi de, bada maicá kutta kuinte zehón goríyore iín ó deikkó onorá. Toi Mogor kessú midiyar mazé iínor babote ki leikké só bái, inol aññí onoráre honó dhithelor sáñte lamba cúra iín kessú nohoóir. Hókkan hókkan hotá entu aññí buzái didde wa. Te Mogor Mog bagir midiya ókkol ziín niki asé de asé, socel midiyar mazé fitna foilaibolla banaiyé de asé. Iínor mazé lekédde hóde Ruáingga ókkolor ziín niki Musolman hátiyar dóre fati ókkol asé, Bangladec adde Bormar bodhari elakar mazé, mani bicí hóraf hóraf nam ókkol estemal goríyore, hóraf maincóre serangot diyore endilla gorí hoódde eriya. Ítara hóde awam pablik ókkolore hóde dóri loi zargói, mari féler. Yar baade goto haliya ziín niki hodún Mog bagi ókkolore dóri loi giyé goi de asé, tin sair zon hañsé hañsé zolo zinta tani tani. Iínoré ítara awam pablik hoiyóre dhoilla boilla hoódde dahá zar. Yar baade ére ziín niki maramari gorédde asé, iín asóli maramari noó, e noó hoódde dhoilla boilla gorí, buijjó niya? Toi yar baade ziín niki maramari goijjé de asé, iínor babote goni goniyóre endilla 2 minit 30 sekend hañsé hañsé zibá niki bidiyo nelai de asé, íbar babote dhoilla boilla Mogor midiya ókkole dhoilla boilla fitna ókkol foilaibolla kucíc gorédde dahá zar. Lekin Mog koum ziín niki asé de asé, ítara yó dur honó bekuf noó. Kessú Moge Mog bagir tale tale fal di diyó, kessú Moge sóiyi sóiyi iínor babote gobá de de komen di diyóre hoódde dahá zar. Iín tuáñra mani añára awam pablik ókkolore, Mog bagi ókkolor midiya tuáñra ziín niki asó, añáráre dúka di nofaribá, daga di nofaribá, to éçe añára suge dekír dhoilla boilla en hoiyóre. Ódode Mogor midiyare Moge nize baze etek gorédde dahá zar, Ruáingga koumottu gorá noforer. Buzí faijjó niya? Toi yar baade bái inol ehón osol giya hotá aiyér de. Aziyattú bicí deri foijjonto Ruáingga koumore Mog bagi ókkole summa gane dóri dóri loi zar, mari féler, loi zaiyóre añzai féler, gayeb gorí féler, yar baade bola zuri Mog bagit golar, zeto kisimor gorí re dhoilla boilla. Iínore Mog bagi ókkole ki hoó? Iín hóde añára ARSA dóijji de, ARSU dóijji de, ARA dóijji de, Musolmanor hátiyar dóre fati dóijji de, yáto militarit goillé de Ruáingga dóijji de, en hoó. Buijjó niya? Lekin zetobar ARSAr torfóttu Mog bagi ókkole larái gorí, yáto Mog bagi ókkole Ruáingga koumore zulum goittó zade aza goré de, éçe fotór mazé kutta mare fán mare, iínore Mogor midiya ókkole ki hoó? Iín hóde awam pablik maijjé de, yáto awam pablik dóri loi giyé goi de Ruáingga koumor hátiyar dóre fati, yáto ARSA ye, en hoiyóre Mogor midiya ókkolor mazé fitna foilaibolla kucíc goré de dahá za. Aásán zuban ek lofzor mazé zodi añára hoitó saádde hoilé, zedin ARSA ye yáto Ruáingga koumor ze honó hátiyar dóre fati ye awam Mog ókkolor gaa mazé hát tulibó, Mog farat zaiyóre hát tulibó, édin Mongdu Busidong háli ói zaibógoi. Buijjó né? Aziya Ruáingga koumottú háli ówa foijjé de nizor farattú, zobinottú, Ruáingga koume Mog farat zaiyóre Moge zendilla Ruáingga koumor uore gorér, Ruáingga koume Mogor uore nogorér yíanolla bóli. Buijjó né? Aziya Ruáingga koume zodi Mogor uore goritó bóli, Mongdu Busidongor mazé foñsa Mog, beimainna Mog, ezzon uddúa táki nofaitto, aásán zubanor mazé hoitó sailé yían. Aziya Ruáingga koume Allaré dhora de tolla, ar duniyar kanunoré yó mane de yíanolla bóli, aziya Ruáingga koumottú dec sára ówa foijjé de, zobin sára ówa foijjé de. Te yar baade añára e hotá gán ó zani de kiyán hoddé hoilé, goto haliya Bormar accíl Arkan yían, aziya tuáñra Mog bagir óiye, óite fare Allah rahám gorédde hoilé aidde hailla mumika Ruáingga koumor óibo. Buijjó né? Aññí eggúa example di de saiyó. kessú Rohingya koumoré ziyán hoó yían buzé, matár demak koumoré gilumilo kessú nái toó komen diyóre hoó de. Gota háliya mani yar age Bormar accíl, Bormar loiyóre maramari goríyóre ehón Moge faiyé dór. Te tuáñra Moge honó cántir sáñte muúmikká háilla forú toccú muúmikká sóli no faribá Arkan yíanoré. Buzó né kiyólla? Arkan yían Rohingya koumoró zomin, yíanor mazé Rohingya koumoró hók asé. Te nizor zomin olla nizor hók faibálla buli Rohingya koume zodi larái gorédde hoddé hoilé, nizor jan dedde hoilé, nizor ducmon loi mukabala gorédde hoddé hoilé, duniyar honókkan dece Rohingya koumoré hosúr bon, tuáñra hóraf koum, tuáñra endila, tuáñra ondila, honódin hoói no faribá. Bolki mesalor toror hoitó sailé, Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi, yáto ARSAr ze honóggua membor, ze tará sóiyi sóiyi Allar rastar mazé yáto Rohingya koumor hók olla ham gorér, ítararé honíkka hosúr bon di no faribó, hoóiyo no faribó. Te Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir babote boóut dhoilla hóbor hoóri hosúri ókkol di diyóre dahá zaibar uore Háfez Ataullah Abu Ammar Jununiye honóggua maincóre maijjé dé, yáto zulúm goijjé dé, tuáñra nizor honókiyóre sugé dikkós? Hé? Yían hoó. Tuáñra sugé dikkós né, nizor hane sói gorí fúinnos né, goijjé dé yían. Buzó né? Te boóut zone boóut zone hoó, yían honó báfi no farer, Allah asé, becók Allaye dekér uottú. Te asán zubanor mazé hoitó sádde né, hoilé endila, Arkan ziyán accíl yían age Bormar accíl, ehón Mogor óiyo, muúmikká hoddé Allah sailé Rohingya koume ze mehénnot gorér, Rohingyar maa ókkole zalmori sai biyai dé endila Rohingyar maar fuain ókkole larái gorédde asé, thaimor uore ducmon loi mukabala gorí ducmonoré mair dedde asé, yáto nizor jan dedde asé, nizor hók olla, nizor rait olla buli, nizor zominor mazé. Te Rohingya koumottú ín zehón asé, alhamdulillah, Rohingya koumottú endila beci hoilé beci jan doiya, larái goróiya ducmon loiyóre endila uçí aiyé dé dahá zar. Te hísabe incállah, honódin Moge Arkanoré kontrol gorí no faribó, hámaká ekdin na ekdin Rohingyar hók, Rohingyar rait, Rohingyar zomin, Rohingyar átor mazé aibó. Buzó né? Lekin Rohingya koumottú Mog Bormar zinniki wafadari goródde asé, yá thiañ loi bica kina goródde asé, yá Mog Bormar tale tale fal dódde asé, yá ín zetodin falai no faro, etodin ói no faribó. Yar bade yó tuáñra zodi fal dódde hoilé yó, Allah razi hoddé hoilé tuáñra kessú gorí no faribá. Ín Rohingya ókkole hoddé hotá onoráre hoiddé añí social mediat tuai taiyóre loiyóre hoiddé. Yar bade Mongdur ziyán ki Mangla hoiyóre fara asé, yar bade endila aró oinno oinno hokkán asé fara ókkolor mazé Mog bagi ókkole goto háliyattú dóra dóriyóre beca beci óran perecani gorór hoddé endila dahá zar Rohingya koumoré. Te kiyólla hoddé hoilé, uggúa endila agura húnda moigga U Ei Tung Mong hoiyóre nam hállaiya, buijjó né? U Ei Tung Mong hoiyóre endila mikká agura húnda namor ekkána. Endila uggúa moigga bóle, soledde Epril mac ibár 3 tarikóttu dóra dóriyóre né hoóñtte dóra ite añzi giyé goi. Te añzi giyé goi de yíanolla bóliyóre 50 zonor uore uore Mog koum ókkol, awam Mog ókkol. Buijjó né, ítara súri loi, loçí loi, dodama loi, yar baade ar kessú Mog bagir membor ókkol miliyóre, endila hokkán hañsé hañsé endila, Mangla Tangla ziníki fara asé añárar Arkanor Mongdur, endila fara fara ókkolor mazé zaiyóre, Ruáingga koumoré farattú nelai diyóre, bilor mazé tháça fáça loidor mazé guri guri masum bacca óite, maiyafuain óite, burá buri ókkolor óite, bilor mazé rakíyóre, endila guriyóre fara fara moigge ítare tuar hoiyóre, beca beci óran perecan gorór hoddé dahá zar. Yar baade Moge Ruáingga koumoré endila, bodda bodda awas ókkol diyóre, mani, galali goré de Mogoré, mani mingulu kala hoiyóre ziníki galali malali goré de asé riya. Endila dhoilla bodhoilla hoiyóre, tuáñra Bangali ókkol, tuáñra añárar decóttu zogói, tuáñrar decót tuáñra zogói, tuáñra eriya no, en un hoiyóre, beci hóraf hóraf hotá ókkol estemal gorór hoddé endila zana giyé. Yar baade Mog bagi ókkole endila aró sairgúa hañsé hañsé awam Ruáingga ókkol, zetará honó faáthafáthi nogoré, endila farat táke de gorin gorinda Ruáingga ókkol, endila dóri loigiyé hoddé zana giyé, uggúa 11 bosóijja né ki ho bosóijja gura fuaiyó loigiyé hoddé endila zana giyé. Yar baade Mog bagi ókkole endila uggúa Ruáinggare súriye maijjé hoddé endila zana giyé, goto háliya Mog bagir uggúa membore. Buijjó né ziya? Toi yar baade eçe ziín niki zeto kisímor dhoilla bodhoilla gorom gorí feledde asé halotoré, iín asólor mazé Mog bagi ókkole endila honókkan bahana banai, yáto agura húnda moigga uggúa azi giyé hoddé soledde Epril macór 3 tarikóttu, íbaré hoddé ARSA ye dóri loigiyé ói den hoiyóre dhoilla bodhoilla hoddé dahá zar. Te ARSA ye zodi uggúa mesal dóro, ARSA ye dóri loigiyé ói den hoddé hoilé, mura zo, zoñlot zo, tuáñra de zoñlot zaite tuáñrattu, ekbar no, 1000 bar bafo zoñlot no dua zo tuáñra. Buijjó né? Toi yá tuáñra fara fara zaiyóre Ruáingga koumoré zaiyóre fita loór goi. Toi kessú Ruáingga ókkole hoódde 2012 mazé zendila niki uggúa agura húnda moigganire dhoilla bodhoilla gorí baade, gorom goijjé de asé Mog bagi ókkole. Buijjó né, Mog koumoré lari diyóre, uñtai diyóre, dhoilla dhoilla mamela lamba goijjé, yá yó endilla goríbolla kucíc gorédde, Mog bagi ókkole aziya no. Beci deri foijjonto, hoyek mac baade baade, hoyek din baade, endilla honókkan mamalaré ítara create gorí baade nize baze mamala ókkol ínoré lamba goríyoré, Rohingya koumoré duk tokolif dibolla, nizor farattú bair goríbolla, dhoilla dhoilla goríbolla buli kucíc goré, en hoiyóre, Rohingya koume hoódde dehá zar. Te étalla buli Rohingya koumoré hoódde tuáñrattú ar sobor goríbar nái, ar hara acá goródde, keén keén goródde, Mog bagi ókkole aziya Rohingya koumoré dhoilla dhoilla bahana ókkol create gorí nize baze Rohingya koumor uore tuli diyóre, buijjó né, Rohingya koumoré dhoilla dhoilla zulum gorér, buijjó né, Mog bagiye Rohingya koumoré zulum goille gom, Rohingya koume zodi ínor mumike juab dito saádde hoilé Rohingya koum hóraf en óiye dé né. Buijjó né, Rohingya koum mili zuli tákibolla sar, lekin tará mili zuli táke né Rohingya koum loiyóre, tará Rohingya koumoré fottí din marer, dóri loi zar, en gorér, un gorér, hosúri hár, lekin añára Rohingya koume adde duniyar oinno oinno koume, yáto Rohingya koumoré bec buzóiya ókkole hosúri di háre. Buijjó né, Rohingya koume buzó. Háir bái, enol hotá lamba ói giyói, añí céc gorí dir. Assalamu alaikum.